Sa endaw i kinapasad nin mangutba na gagayan sekanin, nakauma si Jibril. Sa ya nadtalu ni Jibril: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Saguna Muhammad a kumplitu den su Qur'an. Langun-langun u manga sahabat na nagalaw ka kumplitu su agama. Ugaid na ya nakaulian na si Abu Bakar. Abu Bakar, ngin nengka minaulian ka? Ngintu da mapia i ginawa nengka sa kumplitu den su agama? Tig i Abu Bakar, kinapia na ginawa na apia i ginawa. Ugaid na di bagetung ka du badan ku su lidu na ginawa. Ka entu pan ka kumplitu den su Qur'an, mangagan tanu den mapita su Rasulullah, ka napasad nin den su mission nin a inisugu nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Namba a dalpa a papawangan tanu na manga, na ya nadtalu nu Nabi na khairu du'a, du'a Arafah. Pinakamapia a kandua samba sa Arafah. Pamakutan tanu i kandua tanu na manga sa ya tanu den indua a pagan-paganayan na tutu nu Allah su pamusungan nu uman i isa sa lekitanu. Ikadua, indua tanu sa Allah su manga lukes tanu. Lu silan sa lingkab a kubur. Kagina namba a gay na manga, insya Allah, na di kaidsanan i kadakel nin a manga taw i pablibri na Allah sa di den makanaraka. Sabap kanu kabarakat nu entu ba a gay na manga, ya mun tanu endua, ya Allah, kagina kapablibri ka bun sa manga taw saguna a di den makanaraka. Pangeni kami sa leka sa ya mun ka den si ama ku, nanggu ya mun ka su ina ku, nanggu su manga suled ku, ya masla i ya mun tanu endua na manga, mapagakat ku sa lekanu, mapangeni ku sa lekanu, apia sakaminutus bu, indua tanu na manga, makapamagayun tanu a manga Bangsamoro, nanggu su manga kamal tanu, kagina makalidu sa ginawa, amengka di makapamagayun, ka ya tanu itagu sa ginawa, marakel i pebpatay, sa sia pebpatay sa da katagal nin i kapengganat nin sa dunya, di ka magir amengka muli ka den sa hadapan sa Allah. Makalubun tanu lu na Muzdalifah, temundug na embalingan tanu sia, nan den ba su ika-10 sia, kan? Nia ba ika-10 ba nia a kapembalingan tanu den sia, na da idsan nin a kapia nin i kanggalebek a taw kanu galebekan a mapia. Marakel i galebek a manga mapia, ugaid na di kaidsanan sa sia ba matabu i kanggalebek nengka kanu ika-10 na Zulhijjah. Ma min ayyamin, hadis i Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ya nadtalu nu Nabi, ma min ayyamin ahabbu ila Allah al-amalu salihu fiha min ashri Dzil Hijjah. Da idsan a kakalini nu Allah kanu galebekan a mapia sa sia matabu kanu ika-10 na Zulhijjah. Ya nakaidsa nu manga sahabat na pagayasan nilan midsa, "Ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Rasulullah, apia su kanjihad? Kagina su kanjihad na mapia den a galebekan. Ka ya nu kalangiw i kapia na galebekan a kanjihad na awwalu duf'atin min damih ghufira lahu kullu dzanb. Sa dakel bu a lugu na taw a penjihad, di pagkamala, kinasian nin sa lupa, kinatugan nin sa lupa, di pun pagkamala entu ba a lugu, never na ampun tanan su dusa. Allahu Akbar. Ya nakasembag u manga sahabat, kagina mapia den a benal su galebekan kanu ika-10 na Zulhijjah. Rasulullah, apia su kanjihad, di makagaga? Tig u Nabi, walal jihadu fi sabilillah. Apia su kanjihad, di makagaga. Ya bu tig u Nabi lemepeng, kanggalebek nengka sa galebekan a mapia kanu ika-10 na Zulhijjah, na ya bu lemepeng santu ba na su mama, ginamanat sa walay, pinananggit nin langun i tamuk a minjihad, ya kamauli na nasahid, da den makauli, a pagatamuk nin, da den nakauli. Entu bu ba tig u Nabi i lemepeng lun i kasela na pahala nin su mapia a galebekan a lu matabu kanu ika-10 na Zulhijjah. Masya Allah. Mamakut tanu enggalebek sa manga mapia sa ika-10 na Zulhijjah. Ha? Na, tanuran tanu. Aden manga taw, aden antu a matag na kasian na ya bun penggulan na kapedsugay, aden antu na ya bitia na ya nguna kena mapia, makajendit. Kagina dikena langun na taw a nakasiya na ngintu makambalingan. Katawan ka i kadsendit, di ka magi i kapasang a kadsendit tanu amengka ipagarapat ren su Allah. Ka aden manga taw a mamitiala. Sabap sa kapasang a kinadsendit, mamitiala sa di den makanaraka. Pamitialan nin su Allah, batia nu sa Suratul Ma'arij. Nia pidtalu nu Allah ika-11 ka ayat, يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Nia taman a kapamitiala nin sa di paurpen sa naraka. Amengka masandang nin su naraka, ipele nami, tig u Allah, sa lekanin su naraka. Aya ba i papaun sa lekanin. Na ya nin pagtemu, umana bu ka makapiyansa. Ya Allah, di aku nengka papeurpa sa naraka, ka ipagpiyansa ku ren i wata ku ren, i tutung ka na asal na di aku nengka. Ikadua, tig u Allah, a ipiyansa nin na su kaluma nin. Ya Allah, di makatun i wata ku anan na apeg a kaluma ku ren na tutung ka asal di aku nengka patutung. Ya mu impun, tig u Allah, a piyansa apeg a manga suled ku. Ya mu impun a piyansa i ikapat na manga pagali nin a manga datu, manga kamal, ya Allah, ipiyansa ku sa tutung ka. Ya ikalima a ipiyansa nin, ومن في الأرض جميعا. Ya Allah, aren pan kakawasan ku lu sa liwawaw na lupa, langun na lima timan, ipiyansa ku, asal ya Allah, di aku nengka bun den pedtutunga. Pidtalu nu Allah, كلا إنها لظى. Ya ku inggis sa leka su naraka. Ngintu Muhammad, ka ipiyansa nin su wata nin, ipiyansa nin su kaluma nin, ipiyansa nin i suled nin, langun na maaden sa ginawa na ipiyansa, kagina kasandang nin su naraka, ya taman a kapasang antu ba a naraka, tig u Allah, نزاعة للشوى, apia su tagabelin bu, pakanunuren kanu tagpulu bu manga bulu nin. Insya Allah na magan tu na indua tanu, ya Allah, di kami nengka mapaudep sa naraka. Asal mambu ka enggula ka su simba sa Allah. Sekitanu i inenggan tanu nu Allah. Aya den pinakamapia sa ika-10 antu, aya nadtalu nu Nabi na فأكثروا التهليل والتكبير والتحميد. Pakadakel, tig u Nabi, i kadtalu nu la ilaha illallah, enduken, da den lemawan lun i kapia nin a kadtalu sa namba la ilaha illallah. Ka ya nu kayangi lun i kapapedtabi sa ngali sa la ilaha illallah, apia ped sakratal maut i taw. Ya nadtalu nu Nabi, لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Apia ped sakratal maut den su taw, talun bun la ilaha illallah. Ngin i sabap nin? Amengka mauntul nin, u di mauntul a dila nin, pamusungan nin i makuntul lun, da kaprisin na peledepen bun sekanin kanu surga nu Allah Ta'ala. Ugaid na amengka di unggay katawan mauntul la ilaha illallah sa mapia pan i kapengginawa, endu kapakay i kadsati mambu kapengginawa. Ya menem temu nia tun dara ya mana la ilaha illallah, kumin sa kapriba. Ya temu nia tun dara ya mana la ilaha illallah. Uya di ke dila nengka, kagina dila, nia ba i pera nia kadsabapan a di tanu kapamagayun, sabap sa kapembatay na dila sa kanu tila nu kaprin, panila-tila nin su kaprin apia kena benal, katawan nu ngin taman a kapasang i dila, ya nadtalu nu wata ni Umar, a si Abdullah ibn Umar, ya nadtalu ni Abdullah ibn Umar, umana bu tig nin ka makagaga aku edsambayang sa di aku ren temulug, taman sa kapatay ku na edsambayang aku bu, enggu langun na tamuk ku ka ipanadaka ku, taman sa kapatay ku ipanadaka ku bun den, taman tig nin sa langun-langun den a kapuasa, na di aku ren muka, kapuasa ku bun den. Amin tig nin ka aden pan manga taw a nakapandekitaku sabap kanu kawag a dila ku, na di makatun su sambayang ku sa da ku ren enda, di makatun su puasa ku sa da ku ren buka, di makatun su sadaka ku sa da ku ren enda, sabap kanu kawag u ngali. Nia ba i kapera nia a sabapan a kapegkupa ku kapapagalia, ka ya mapia sa lekitanu, na upama ka di tanu ren kagaga papagayun i manga taw a bagukag, na apia di nengka bu kaumanan su kadsabapan a di nian kapagayun. Katawan ka ku, saguna pengranto sa mayaw, ano? Mengadi. Maka, kung natagay manusia ta, may mayaw ku na niya. Kung ito sa gay a mulidi kayu a kayu. Ugaid na aden manga taw, su Allah i temawag. Ipedtalu nu Allah, "Ainal mutahabbuna bi jalali?" Endaw su manga taw a pikakalimuan sa mapsaya. Saguna pasilungen ku silan sa na masilung iyan tabiya su masilung ku Allah. Ugaid na su manga taw a di bagayun, tanuri ka. Taman sa di ka pan magayun, da pan pegtaliman na Allah kanu simba nengka, sahada, sambayang, zakat, puasa, kinagkagi nengka, di pegtaliman na Allah, ya tabiya magayun ka pan kanu manga taw a di bagayun. Saguna marakel den, gomar kami ito na kapamagayun, mawi October niya, maputol kami mamagayun. Ha? Kaya kung mapanuni maya karakel tanu, aku maka, datag ito nantu mamitiya. Di tanu idsambi su kadsusul tanu, kapapagariya tanu, su kaisa nu kapagagama tanu, sa sabap bu sa politika niya a pakabinasa kanu kadsusul tanu. Pagali ku a manga Muslim, manga hujjaj, mako tanu, na magan tu insya Allah, mapangni sa tanu, makapamagayun tanu. Langun tanu a manga Bangsamoro, makapamagayun tanu. Lu sa ika-10 antu insya Allah, na mapagatantus kanu ya pakarakel na kadtalu, la ilaha illallah. Ikaduwa, pakarakel tig u Nabi, su kadtalu sa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikatelu a pakarakel, su kadtalu nu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ikatelu, la ilaha illallah. Ngintu ka la ilaha illallah, sinemangkup ka na da den simban ka ya tabiya su kaisa-isa. Ha? Na da ka sa kutu makuri ka. Kagina maitu, sinemangkup ka, la ilaha illallah. Da simban ka ya tabiya sa ka. Da palitiyan ka ya tabiya sa ka. Na da ka sa kutu makuri ka sa wali. Mabinasa su kapagagama. Allahu Akbar. Ngintu ka Allahu Akbar, su Allah i pinakamasla. Kagina da kalingay su pamilya nengka, da kalingay si kayuman nengka, da kalingay su dalepa nengka, da kalingay su tamuk nengka a ginastu nengka inunta na da katawan ka pembayar lun, ya tabiya gastu ku ka endu aku makaludep sa surga. Allahu Akbar, pinakasla nengka sa pamusungan ka su Allah. Kemudian, ikatelu, alhamdulillah. Ngintu ka alhamdulillah? Kagina ya muna mageram nengka a mapia, ya kadtalu na alhamdulillah. Enduken, inipasad u Allah sa Suratul Ibrahim, tig nin, "Wa la in syakartum la azidannakum." U sukuran aku nu, umanan ku kanu namba. Ha? Na bali, ika-10 antu, palalayunen tu, la ilaha illallah. Palalayunen tanu ruman i katarem tu sa Allah. Kagina niya ba i kapedtarem sa Allah na makapali sa qadar. Makapali sa inukul nengka kanu taw. Upama ka aden inukul sa leka, kena gay mapia, panasbih ka ta maged. Kagina kapali sumawag antu sa lupa. Si Yunus alaihi salam, batya sa Suratul Anbiya, ika-87 ka ayat. Guna bu linuwa na sera, ana napasang. Ngin i pidtalu nu Allah, fanada fiz zulumat. Nakapanawag ba si Yunus lu kanu telu a malibuteng. Ngin i telu a malibuteng? Ikaisa, malibuteng ku anu kianusan. Ikaduwa, malibuteng ku magabi. Ikatelu, malibuteng a lagat. Fanada fiz zulumat, nakapanawag sekanin. Sa ngin a tabia nin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Guna pamarigi entu ba a suwara, tig i Ibnu Kathir, ya nadtalu nu malaikat, ya Allah, namba su suwara nu mama a kilala nami, namba su suwara nu mama a ngin den na kapia. Na ngin i nadtalu nu Allah, ya nin nakasembag kanu entu ba a nadtalu nu malaikat, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. U di kena bu nan, tig u Allah, na lusud si Yunus sa matengil tumasbih, di ku man paliung kanu tian a sera taman sa kabangkit. Ya nin maana palalayunen sa i kapanasbih. Tinandung panay ka pemaritis. Ya ka nggulan sia, subhanallah, astaghfirullah. Langun na mapia ben. Ka samaya, insya Allah na magantu pakapasad. Ha? Na endu na maya kapakauli tanu, na makatawaful hajj, sa'i, makasa'i. Entu ba tig u manga ulama na pasad su kinakagi, na i-congrats nengka su ginawa nengka. Sa congrats sa leka, sabap sa napasad nengka su ikalima kanu rukun agama tanu a Islam. Katuran tanu, kinasiyat u kena tu pedtawbat. Pangiyanan ku tewa, kinasiyat tanu ka pegkagi kena ini pedtawbat. Kena ini pegkagi ka pedtawbat. Ka di na dikena ka mapedtawbat, ka pegkadi, upama na bu ka ya kadtawbat a taw i makagkadi, na rugi si miskinan. Ka panun i kadtawbat nin sa di pakasiya. Ugaid a kadtawbat a paidu ka bu sa inged, makatawbat. U di ka edsambayang, edsambayang ka, tawbat a entu. Ugaid a ya bu nia kapedsiya, ikaisa, pagkumplitu ka sa rukun Islam. Ikadua, banganganay ka sa pahala. Enduken, insya Allah, ya Allah, inggay nengka sa lekami su kadtalu nu Nabi nengka, endu di kauli nami lu sa walay, kayawmin waladathu ummuh, mana tanu baguwata i ina nu sabap sa niped na punas tanu su manga dusa tanu. Ya Allah, punas ka tanan su dusa nami. Ya Allah, talima ka tanan su langun nu dua nami. Ampun ka tanan su kalimbanan nami. Pakintu ka su manga wata nami. Enduken, panun den i manggula nami, amengka gemanat kami sa bawang kami ren sa leka, sia kami kakuan, kanu da kami makatito sa kanu agama. Langun-langun tanu ba nia, mamagampun a nia tanu, saki, mangeni aku sa lekanu sa ampun. Ya muna pakailay, ya muna pakakilay, mangeni aku sa lekanu sa ampun. Enduken, di ku kalinian, gemanat aku sa dunya, paguman ku sa gay a mauli, makakukum taw, sabap sa da ku pangeni sa lekanu sa ampun. Sheikh tanu nia, Sheikh Muslim Liba, enggu su kaped a manga sheikh. Pangenin ku sa lekanu manga jamaah, bayari nu i kinayugat nilan sa lekanu, sa ya nu ibayar lun, indua nu ulama lu sa Arafah, ya Allah, parihala ka su sheikh nami, ka di kami man makatuntul sa kanu simba sa leka ya tabiya sa leka pinasabap sa lekami. Langun a manga sheikh nia, indua tanu silan. O, ya mu aku nagdua. Ya, makauli na makauma na aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.